Očajna sam, samo ti mi možeš pomoći. Ovo su riječi majke koja moli da ju se dete spase, ali ona ne moli ni lekare ni hirurge, ne moli se čak ni Bogu, nego samo jednom biću za koje ona smatra da ju može pomoći, a to je niko drugi nego Sotona. Ali kao što to uvek biva sa đavolom, ako on nešto uradi za vas, vi uvek, ama baš uvek, morate dati nešto za uzvrat. Pa tako i počinje ova urbana legenda, a godina je 1970. gde majka vodi svoju maloletnu ćerku kod doktora, koji nažalost nema dobre vesti. Majka saznaje da joj ćerka boluje od raka usta i da nažalost nema leka i da nije ostalo još puno vremena. Sva slomljena odvodi ćerku od doktora do doktora, koji nažalost moraju da saopšte istu dijagnozu. Leka nema, dete će umreti. Majka ne odustaje i moli se Bogu da joj spase ćerku, jer je ona sve što ima. Molitve se upućuju, ali odgovora nema, dok se stanje njene ćerke pogoršava. Shvatajući da je ostala sama, sva očajna počela je da se bavi ritualima i đavoljim obožavanjem. Kako bi spasila svoju ćerku, odlučila je da sklopi pakt sa đavolom. Sotona obećao je da će izliječiti bolest njene ćerke, ali naravno za uzvrat nešto je morao da dobije. Ovaj put nije u pitanju duša, kao što ste možda pomislili, nego je od nje tražio da napravi lutku koju će voleti sva deca sveta, a on bi to iskoristio kao put do dečijih srca. Očajna majka očigledno je pristala na takav dogovor i đavo je izliječio njenu ćerku, a ona je stvorila Hello Kitty. Kako priča ide dalje, Hello Kitty je napravljena bez usta jer je njena ćerka imala rak usta. Uši predstavljaju đavolske rogove, a Hello Kitty na japanskom znači zdravo đavole. I zato svaki put kada kažete Hello Kitty, zapravo pozivate đavola u svoj dom. Sotonisti širom svijeta koriste lutke Hello Kitty za svoje rituale i zato je često nazivaju ćerkom đavola. Naravno, cijela ova priča ostaje jedan urbani mit, pa šta je sada zaista istina? I zašto Hello Kitty nema usta? Hello Kitty je zapravo nadimak za Kitty White, koja nije Japanka već Britanka i živi u Londonu sa svojom porodicom. Ima sestru bliznakinju po imenu Mimi. Jedini način da ih razlikujete je po mašnama. Hello Kitty nosi crvenu mašnu, a Mimi nosi žutu. Pa zašto zapravo ona nema usta? Lik Hello Kitty je namjerno dizajnirana bez usta, a cilj toga jeste da omogući ljudima da projektuju svoja vlastita osjećanja na nju. Ili kako je to rekao autor, ako ste vi tužni i Hello Kitty je tužna, ako ste vi veseli i ona je. Ali u svemu ovom ostaje baš jedna stvar čudna, a to je da Hello Kitty nije mačka kao što većina sveta misli. Firma Sanrio nedavno je priznala da Hello Kitty zapravo ima izgled jedne devojčice.